may tampukan, kadagiti agduduma, apasamak iti biyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Talaga ka day, asaanan ang maurnos ti parikot iti nagbaetan nyo iti anak ko, Chere. Saanan nana? Amangan numaalapay day ta iti nasaya at asaritaan. Saan ko na lang arudan nana? Da kayo pa'y lang ti makaamo iti apuyo, taag trabaho ak iti syudad. Amangan numarigatan ka ijay. Ay nawaw. Ad-adda amarigatan na no ag naudak pa'y lang dito'y balayaw, kat nagwin naswas kamin iti anak yo. Ala, addaken ka day tabalasang ka. Ay won, talaga asyak ti agdesisyon para iti bagik nana. No apay ngamin amasansan ti panagapayo ken ni Harold. Kasano? Katkas jay ti ugali ti anak yo. Makauma nana. Di kay madanagan, tauray adayuak, mangipaw itak iti sustento ti anak ko. Masapaw, lagpasyunag kaya, Chere. Kasapulan taawan mo't pagtrabahuak dito'y lugar yo tatang. Apay ngamin ang pinanawam ti pamilyam. Ay nawaw, kay bagbagak laang anagwin na swas kami kini Harold. Kaasi ti ubeng iti kastangar aramidin nyo adwa. San asyak ti ayan ti biddo tatang? Nagpasikog ka. Ita, ipaaywan mo iti ina ti ex mo ti anak yaw. Kasapulan nga rod tatang. Kasano ang makatrabaho ak no awan ti mga awir iti anak ko ngay. San laeng kumaati bukod mo ang pagsayaatan ti panunutem. Amok ti aramidak tatang. No agsweldo ak, mangipaw itak to iti sustento. Tapno di damat ko na. Narigat kami ngamin nakasarsarita no daduma. Saan nyo nga amo ti pagdaldalanak? Isuad di kay agsao akas tatang. Saan mo't amabalin nga itugot ko ti apuyo? Tauray da kayo kat busy kayo mo't. Ay nawaw, anya ti aramiden nyo dito'y dagos ko tatang? Nangyega kiti nateng para kin ka. Naggapgapuan nyo aya. Kadwak ni pari pilaw. At dalaim may ginatang dito syudad. Mayat gayam ti timing ko tawan ti trabaho. Kaano nga agawid kayo ngay? Inton malimit laeng. Ay gayam. Kumusta ti apok ijay? Nasaya at kanumot ti kasasaad na ijay tatang. Nang ipawit ka iti kwarta para iti anak mo? Nalpasan amok ti responsibilidad ko anya. Nasaya at magnukas da. Awanin ti planaw mamakisinublan kini Harold aya. Awanan. Nukas na ti kulam, yan niya ngay garod. Awan maramidak no talaga adi mo kayat. Adaman kami ni Jerry Jesud at nanang. Wen ta ijay ti pagtrab-trabahuan na Harold anak ka. Anya? Iso nga adda maipawpaw itna para iti anak yaw. Anya nga iti trabaho na dyan, nanang. Sinaludsod ko ide, ngam di namat iba ganoan niya. Amangan mo't no. Ay na Harold, di mo man pagpanunutan iti dakas ti ina ti anak mo. Amok ti ugali day dya babae, nanang. Ken maysa, apa adi na ibaga no anya ti trabaho na ijay. Adda ka di limlimod na. Mabain la siguro amang ibaga kadatayaw. Narigatan, nanang. Amang ano di tayo amo, kat nagtaod iti illegal ti kwarta nga ipaw-paw it na para iti anak mi. Awin gayam, agdato na kendani ka, nanang. Ay nawaw, agdaton ka iti sa bali a babae, kunam. Alanganan mo't lang agsinublan kami iti dadya, Cherry. Pangaasyo, tadiyo kumalapdan ti plano, nanang. No, kailangan kan ka. Papel kumapay ti alaan ta, dani ka. Ay nawaw, saan mo't ang masapol nga ang grande ti kalay sata? Sigurado ka, ha? Amangan no apa anak to. Tinapatag ka niya kat legal ti panagden nata. Agyaman aklaw na, itamaawatan nakdani ka. Siyempre,
Jakmat kayat ama sayang ti kwarta nagbanugam. Day tati kahit ko kain ka. Man nakaawat ka. Sa nakas iti ex ko. Mahilig da iti bungga. Iso ka di ti makagapo. No apay nga agap-apa kayo. Wen, tila da paggasgastusan lang amin. Inton maibos ti kwarta. Siya ti pagpupudutan na. Di ka madanagan, ta sa anak mo't akasta. Mangala kamin iti papilmikin ni Dani ka nanang. Ket numalpas day ta, agnaedan ni Dani ka dito'y balay no manlugot kayo. Saan mo't kit di adakes no kayat yu ti agnaed dito'y balay, anak ko. At dala kayat ko amamuan. Anya day ta nanang. Maaklon na ka nga ta, oray adda putot mo. Ay nawo, napagsaritaan min kin Dani ka ti may papaniti day ta banag nanang. Maawatan na ka kaday. Ni nanang nga talaga. Mangala kami ka di iti papilmi no saan. Nasaya at mat nga rod no kasta anak ko. Awanan ti pagdanaga. Nasaya ta tao ni Dani ka. Ket amok nga ibilang nakaspudno nga anak ti putot ko iti sabali nanang. Sapay la kumata saan tong agbalin, aparikot dayta. Agtugaw ka, Dani ka anak ko. Agyaman ako nay nanang. Ano samti balay mi ata nakasimsimple. Ni nanang mat, awan pagdanagan nyo, ta sa anak arte. Kan may sa, nairwamak mat lang iti simple apa nagbiag. Ti siled nga asidag iti banyo ti siledyo ken ni Harold. Nalawlawa nga minday jay. Agyaman naktaim manugot kayo nga agnaed kami dito'y nanang. Awan rumbo nga pagyaman na manak ko. Agnaed kayo dito'y balay, aginggat kay kayatyo. Tinapatag kat ambuyo tar aramidan niyaw. Di ka matanaga nanang. Tasan asadot ti manugang yo. Ay, di ka matmadanagan, Dani ka, tanasing petak akatugangan. Agraman ti kapsat ni Harold, nasingpet matlaang dayjay. Saan kami akas iti daduma dita aman nakibiyang launay. Impaw it kunti kwarta para iti anak ko nana. Agyaman ako na, Cherry balasang ko. Awan anyaman na nana. Aywan gayam. Pudno ka di tinadamag ko. Nangala dadani ka ken Harold iti papelda? Wan nakong. Anya? Ay nawaw, apay akas ta ti reaksyon mo. Ay kwa. Awan nana. Adala ang nalagip ko. At dansamot na isawang ko adi mo nagustuhan. Awan nana. Agpakada ako unta bisiak. Pangaasiyo tagatangan nyo dagiti masapsapul ti anak ko. Nukurang timpawit ko, agdawat kayo kini Harold. Wan, di ka madanagan. Tauray addan asawa ni Harold. Saan na mo't aliplipatan ti responsibilidad na iti anak yaw. Okay, agpakada akon. Bye! Ay nawaw. An-anon dagiti murang ti putot ko bakit? Anya kumapay ngay lakay. Igalgal ko Ani, saanin? Ninanang to ti makam mo kadagita. Tila ang bado ta ti ilabam. Si kakit dimat. Okay lang kanya-kanya. Sigurado ka ah. Wan, di mo't imbagakin ka, napatagmat ti putot mo kanya. Iso amaragsakan launay ni nanang ganyan ka nakasingsingpad ka. Siyempre, nasingpot mat ni nanang mo kanya. No natangsitak kat natangsit mo. Anya nga tanutulungan kang aglaba tapno nabibit amalpas. Saanon? Agsagana ka kiti, tapno saan ka amala daw iti trabaho. Naglaing kan ngagpili anak ko. Ay nao, apiakas naman ang tibagbagayo na. Wan ata nakasingsingpet din asawam. Asikaswan na pa'y tiputot mo iti sabali a babae. Ah, ay. Kastabot ka na yung tibagbagayo na. Wan ata no naragsak kayo, naragsakak mo't. Diyak pa'y nangag-anaga pa kayo kinidani ka. At dalata mo, ti saan miya pagkinaawatan ng daduma nanang. Masulbar mi mutlata. Isumot lagayam nga awan mangag ko. Kasta ti maiparbang. No adda di yung nagkinaawatan kan bakit mo? Saan ang masapul nga iwaragawag yaw?
Hello, Cherry. Apay nga italaang nga mawag ka, balasang ka. Imawagak, tada napatag nga ibagak kada kayo nana. Anya ti kayat mo asawan na kong. Saan ako namang ipaw iti kwarta para iti apuyo? Ay nawaw, apay nga'y. Ag tinulong kayo kumakan Harold, tapno maipayo dagiti masapsapol na. Narigatan nana, ang mga no sa bali at tao ti mairanod iti kwarta. Anya, Di ta magayam nga agnana ti asawa ti anak yo. anya kumaitano dito iti pagnanaadan ni Danica. Day tangarod kat nana. Naglalayngan na ngay, no mairanod iti kwarta nga ipaw it ko. Ay nawaw, saan arupat kwarta day chay? Asikaswan nanto pa'y nensaw. Iso ti mangilablaba kadagiti murang ti anak mo. Kaya't nalaray ta ti mairanod. Madlaw mo't. Ay nawaw, nasaya at atao ni Danica kunak lang arutan. Pagpanunutam man ngaminon iti dakes. Agkapita kabsa. Agyaman ak launay. Eh, kumusta mit ta apo ko ta? Nasaya at magtikasasaad na. Nabannog ang nagayayam itay iso aday jay. Nakaturog manen. Nangyegak iti protas para kinkwana. Agyaman akunay, tamalagip mo ti apo ko ta. Saan mo't ngamin asarsarungkaran ti inana? Ti kuna ni Cherry kanya. Kit adda ka no, ti ipaw it na kwarta para itanak na. Upat abulanan nga awan impaw it na kabsat. Anya, Tadi na kanukayat ang mairanod ni Danica nga stepmother ti aputa. hinawaw. Dito laeng, di makagapaw. Kabsat. Di na mo nga awiran kan ilablabaan ni Danica ti anak na. Naglukon da dya tao. Agar-aramid man ako nakaw. Adda kayo manan tatang. Napatagtibag akin ka, Cherry. Ay nawaw, anya manan ti ibagayaw. Sarong karamot anak mo Kan mangipaw it ka iti kwarta para kinkwana. Iti anya aga po tatang. Tapno mairanod day di adani ka. Ape agumura ka iti asawa ti ex mo Numangipaw itak iti kwarta, sigurado ang mairanod day di a babae. Di mo ammo ti lawlawatay. Amok ti bagbagak tatang. Ammom ka di ani Dani ka ti mangilablaba iti mo rin ti anak mo. Isu ka lupay ti mga awel ken insaw no busy ti ina ni Harold. Papansin a babae. Ay pangasim anak ko. San man anatangken ti ulong? When now, agsilsilos ka isu akasta ka. Apay ko mga agselosak. Saan apulos tatang? Jakla ang kayat ang mairanod day di adani ka iti kwarta ang nagrigata. Una yan tigasta ka panunutam anak ko. Panagkunakit si katayan ti biddaw. Nagsina kayo kin Harold takas tangaming ti ugaling. Awan ka di timpawit ni Cherry nana? Awan pa'y mat. Ay nawa, apay nga'y. Nasurok nga upat abulanan nga awan impaw it na kwarta. Nalipatan ng samot tinti anak na. Saan aday ti makagapaw? Nukasta. Amuyo ti makagapo no apay asaan amang ipawpaw iti kwarta da dya Cherry nana? Di na kanukayat ang mairanod ni Danica. Anya? Pag ano ko man ni Danica ti kwarta na, kat adamo ti kwarta mi. Ay, jak amo iti ex mo anak ko. Saan ko ang maawatan ti ugali na no daduma? Saan mo't ang masapol nga awagam ti ex mo, Harold? Ibagak lang ti pudno kin ko ana. Ang mga no ad-adda agunaan na. Ibagak ti pudno. Tapno saan akong kumpormi ti pampanunutan na. Sikapay lang ti pagpanunutan na itikas jay. Paganaan mo kumati kwarta na ngay. Bay tapanunutan na noan niya ti kayat na apanunutan. Ay nawaw, sana mabalin. Nogul ulimag tayo. Amang ano panunutan na ahusto tikas jay nga isaw-sawang kan aramidan na. Managing bubukod day dya babae. Nasayata sinong bata mo't lang tawag ko. Anya ti bagam aya. Napatagtipagsaritaan ta. Maipapanmat iti anya. May papaniti sustento tanak ta. Anya? Apay adi ka mangipawit. Pudno ka di ate asawak ita ti makagapo. Saan ako naglibak? Isong agpaisaw. Ay nawaw. Awan ti dakis nga aramidon ni Danica. Wen angam di tamat ti pagnanaadan na.
Jak kayat ama irano day ta a babae iti kwartak. Ay nawaw, amom ka di anidani ka ti mga sa asikaso iti anak mo? Iso ti katulungan ni nanang ang mga awir kin inso, iso hagtanang ka. Anya, Di mo iraman ti ubing iti ungot mo. Awan ti basol ni inso, iso ano siyak ti sika? Mangipaw it kamat iti kwarta para ken kuana. ala agsamot ti anak ko tatang. Nag-resign ka iti trabaho, maya. Saan pa'y? Ay, no. Saan magayam kay tibagbagakit mapanmula ang sarungkaran? Nagadumo nga min ti reklamo dagiti nga agina. Sino tinamnamaam ang mga wir iti anak mo? Nagtrabaho ka? Ang mumatabisa kiti trabaho kiti talon. Ay, Di kag dalasutos kunak manay. Pagyamanam kidi at maanusan di sa bali at tao nga si kaswin ti anak mo. anya nga ruti kayat yung aramidak tatang. Mangipaw itak iti kwarta. Manula ang matipaw, it mo iti makabulan kay. No panunutom anaimbag. Kurang pwede taas will daw dagiti mga awir iti anak mo. Chire, Imayak, takayat ko ang makita ti anak ko, nana. madama digdigusan ni Dani ka ti anak mo. Anya, No kastoy abisi ket iso ti mga asikaso iti anak mo. kasta ka di, nana. Wen, balasang ko. Iso nga agtanang ka. Pasensya kayon, akadagiti na isawsawang ko, nana. Mala, kasaritam da Harold kandani ka. Ang mga nukagura dakdagi jay. Nalakalaeng akasarita dagijay. Tamud-amud ti agpakumbaba. Iso asika, agpakumbaba kamut. Jak kayak ti gulo. Maawatan kayo, nana. Di kay madanagan, ta ituloy ko ti mangipaw iti sustento ti anak ko. Kan binulan to asarong karak. Kasta ipariknam iti anak mo ti panagaya ti maysa nga ina. At damot kit dinidani ka, ngam sabali latta no si ka mismo nga inana. Ay, nawaw! Irespetom dagiti tattao ang mga aramid iti responsibilidad mo para iti anak mo. Ngamin, saan analaka ti trabaho da? Ikatam ti gura iti pusom. Apresyaram ti sakripisyo kan panagayat nga iparpariknada iti anak mo. Agpakumbaba ka, tapno awan to ti pagbabawyam iti maudi nga aldaw. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Ilakla ko ti kasinsin ko ti luganda, abel lakay. Ay nawaw, anya kumaitan no ilaklako da. Anya kumapay ngay, gatangan ta ah. Ammo mati agmaneho. Na, awan kwartata. Adamat ornong ta. Panagkunong kadigot umdas day jay. Mabalinan lakay. Ne, adaman siguro ti sa bale pampanunutom dita. Kursunadak launay day di alugan lakay. Ada ka no discount na no cash. Ipilit mo man ti kayat mon. Ay, basta, kasaritak ti kasinsin ko. Ibagakken ko na nga interesado ta itilugan na. Addaken ka dayta. Ngam kita ama, tadyak kayat ti makautang. Wun lakay, siyak ti makaam mo. Siguraduak asaan ta ang makautang. Di mo man ngamin switikan ti kasinsin mo, tanakababaeng. Ato yung tinyog nga order mo manang Maricel.
Agyaman aklaunay, Jennifer. Awan anyaman naman ang. Aywan, ginatang yung gayam tilugan ti kasinsinta. Ay nawaw, syempre fully piday taalugan. Manungay ti panangila ko damanang. Secret! Saan mabalin nga ibagakeng ka? Anya? Uray maamuam ti presyo na. Sigurado adi mo laang kabaalan ti gumatangan niya. Ay na, saan kong arapaap ti maadaan itilugan manang? Umuna iti amin, saan kumat nga amo ti agmaneho? Saan agapot agsalsalod suda ket interesado ang kadagos? Awan samot aramidem ita abel lakay. Apay manayin. Agpasyarta ko maiti ayan dananang kentatang. Mabalin mo Usaran ta tilugan aginatang ta. Mabalin mo ta magmagnata, bakit? Wano saan? Ag-tricycle talatan? Ay nawaw. Apay amagmag na wano ag tricycle ta pay laeng ket adda nga rod tilugan aginatang ta. Usaran ta atap no ada serbina. Ang mga no panunutan da para magta. Adamoten kadakwada day taa. Saan tamot a kontrolado ti panunot da? Nakababaid? Nangruna ka dagiti tattao sinitswitikam. Kasano no ibagataan ang gapu iti kinaswitik mo tinaigatang iti day taalugan. Hay na, awanan ti ado asao. Alaam kit di ti tulbek tagrubwatan. Di umot imbagbaga nga umay kayo dito'y balay ita. Wen taawam mo't iti plano mi tatang. Binulod yu pa itilugan ni kasinsin nyo lupe. Ay nawaw, asino tinang ibaga kada kayaw binulod mi tilugan da tatang. Lugan ti kasinsin mo day ta, saan ka day? Ginatang mi day taalugan, tain lako da tatang. Aya, Uray sa lodsudan nyo iti kasinsin ko pudno ti ibagbagak. manungay day ta. Saan ko nga ibagbaga? Anya, Nanginamot tatang. nangina ko nam. Ngam di mo ibaga numanaw. Saan ka di pa'y analuto ti karne, nanang? Saan pa yan ako? Mabisbisina ko, nanang. Ano sa inyo pa ilaang ti aguray? Adumot ti prutas kan tinapay dita. Inapoy ti kayat ko, nanang. Ayun gayam, nakasaritak ni Uncle mo David. Kat, anya ti imbaga na, nanang. Ila ako nakaditi dagana. Saan ka no? Ay, nawaw. Apay ngay. Ata saan ka no akay at dagiti anak na? Sapay mayat ti lokasyon ti dagada. Mayat ti lokasyon na. Ngam awan ti maaramidan tayaw no saan da nga ilakaw. Mangkita kayo laangan iti sabali agatangan yaw. Mangibabay na talaga day jay tao, bakit? Kasangsangpet mula ang lakay. Makapaasal mo ngamin ni Maricel. Apay manun ti anak ta. Dandan ni switikan na kano ni Lupe. Ay nawaw. Isaw ti istorya ni Lupe kanya kitay. Nimbaglangan ata alerto ni Lupe. Ay una yan ni Maricel. Jak amo no apay akas jemot ti ugali da jay tao. Pudno nga umadado ti sanikwada. Ngam naggapumot iti kinaswitik na ti daduma. Nubagbaga akday chay. Makaungat tumanon. Una, ta ikalintigan ng tumanan ti kalukwan na. Ibabain naman ti pamilya tayo iti kasjay nga aramid na. Ang mga no panunutan dagiti kalugaran tayo. Asaan ta nga insuro ti anak tabakay. Diyos, para kan ka manang Maricel. Agyaman aklaunay, Jennifer. Anya nga minon tinapatag nga ibagam kanyak manang. Ila ko kano ni tatalando ti dagana iti amyanan. Nakasarita mon. Wen, impa-reserve ko pa'y ki din Manungay ti panangila ko na manang. 500,000 kano. Pagguduan ta ko ma. Ay nawaw, nanginamot gayam. Wen angam nalawa day jay. Mabalin mo amulaan iti kumkumpurme. Sagto 250,000 tangarod. Wen pagguduan ta nga rod. Ngamawan pa'y mati 250,000 ko ita manang. Kaano ngay nga rod? Jak pa'y sigurado. Ngam agdiskitarak pa'y Ano sak nga orayan Itulod mo to ije balay no ada madiskitar mo. Basta paggudwaan tamat ti daga manang. Kauwan nga min iso nga rod agatangan ta adwa.
Si kakano mo tinangyawatan ni Jennifer iti kwarta lakay. Un bakit? Mutoy man tabilangak no kumpleto mo laang. Binilang mitay, kat kompleto may. Mas dawak lang no apay at 250,000 ti dinawat mo. Kung ako man lo paggudwaan nyo ti bayad. Iso mo nga minti plano may. Apay nga rod at 250,000 ti share ni ading mo. Kat 400,000 laang mo ti bayad ti daga agatangan nyo. 200,000 laang kumaa. Shh! Agulay makalaang kadila kay. Ay nako, agraman kabsat mo. Sweetikam. Awan ti kapsat-kapsat no kwarta ti saritaan, Abel. Na, di mo mo't panunutan ti kasasaha ti kabsat mo. Panagkunam ka di kat di na maamuan ti pudno. Ay nawaw, agulay makangamin atat mo di na maamuan. Nagulbud ka mat gayam kanyak manang Maricel. Ay nawaw, nagulbud mo't nga ibagbagam, Jennifer. Ti ko nam kanyak kat 500,000 ti daga agatangan ta. Kauwan mo ngamin. Nakasaritak ti asawa ni Tata Lando. Ha? 400,000 kanuma gayam. Ay, kwa. Ay unay kan manang, agraman kabsat mo, biktimaem. Ni, tumal na ka man. Laglagi pam asyak tinakisarita kang tatalando. Gunggunak mo ten ati sobra iti bayad mo. Ay, saan ang mabalinti kas na amanang? Isublim ti sobra nga bayad ko. Di mo namnamaan nga isublik pay. Awanan ti kwarta kanyak, nagastusan. Nalabos mo ti kas nga ugalim manang Maricel. Nadamag mo, ti inaramid ni Maricel iti kabsat na bakit? Anya ti inaramid na lakay. Linuko na kanumay. Malagip mo ti daga ni Lando, ginatangda. Wan, apay ti daga aginatangda. 400,000 lang kanaw ti bayad na dayjay. Ngam 250,000 ti dinawat ni Maricel iti kabsat na. Anya, Nalabas ti ugali dayjay nga anak mo. agraman kabsat na, switikan na. Sa bali at talaga ti ugali dayjay at tao. Nang runa no kwarta ti saritaan bakit? Ay, awanan. Asino nga iti agtalagkan kwa na, nukasta ti aramid na. Anya ti bagayo nanang. Pagsaritaan ta ti may papan iti kalukwam. Na, nagipulong day a Jennifer kada kayo? Saan anasaya at ti kastangar aramida manakaw? Lukluk ko matan ti pada matao. Kabsat mo pa'y mat ni Jennifer. Anya ko maitano kabsat ko. Gunggunak mo ten ati sobra iti bayad na. Siyak tinakisarsarita kang tatalando. Saan amay parbeng ti kastangar aramidam? Asino nga iti agtalagkan ka no kasta ti aramid mo? Saan akinaswitik dayjay nanang? Diskarti dayjay. Diskarte mo't nga ibagbagam. Pangaasima, sabali ti diskarte, sabali ti kinaswite. No saan nyo amaawatan ti kayat ko asawan? Saan kon aparikot dayta nanang? Gatangak ti restaurant ni Mari Aida lakay. Manay, nagadulakit di agad gatanga mo. At da kwartam aya. Kasaritak ti kapsat ko ah. Ay nawa, panagkunam ka di. Kat umanugot ni Jennifer kalpasan ti naramid mo apan ang sweetik ken kwa na idi. Dua atawan matan tinapalabas. Imposible ano saan nakpay anapakawan. Oray napakawan da ka. Saan akayat asawan day ta apagustuhan da ka manin. No siyak la amay sa. Alanganin nga umanugot da jay. Ipadas ko lata ah. Anyat amu tayo ngay. Pagtakin ka day ta. Ilaklako ti kumarik ti restaurant na. Kat, Mayat nga investment day jay ading ko. awan kwartak manang. Mabalin mo't nga aglon ka. Mabayadam tumo laeng no kwa. Jak kayat manang. Ay nawaw, sayang mo day jay. Ang mga numaon-una ang data ti sabali. Okay lang dayta manang. Paidam ka mo, gayam. No siyak, jak kayat ti agbalin a business partner mo. Narigatan. Amangan no aramidam manan ti naramid mo kanyak idi. Amangan no sweetie kanak manan. Diyak kaya ti agbalin a business partner mo. Kuna nakidi kanya kon. Awan maaramidam no di na kayat. Saan mo ta mabalin apilitam di kabsat mo? Awang kit di am muna reji a Jennifer ah.
Awanan ti panagtalagnagan ka, gapu iti naramid mo apa ng sweetik kan kwa na idi. Sa bagay, anya ko mga mintian mo day a Jennifer, no negosyo ti saritaan. Di mo ida mababalaw, no awanan ti panagtalagdagan ka. Ay nawaw, sayang nga ruday jay. No saan mo akabalan na bayadan, di mo ipilit agatangan. Anya, Bayam tagatangan ta da kwartana. Anya di istoryahan na iti kalugaran tayo. At da ka naman ang tidiyo nagkinaawatan iti kabsat mo. Una, tapaidamak ka no, tatang. Ay nawaw, apay mo't anay baga na apaidam ka. Una, ta saan ko a pinagustuhan, tatang. Kayat na ngamin agatangan ti restaurant ti kumare na. Anya, Ti kayat na akit agbalin kami a business partners. Sa anak nga imanugot, tatang. ay nawaw. Apay kami nagatangan na ti restaurant, nawan mo ti budget na. Ay, jak mo kini Manang. Basta siya, jak kayat ti agbalin a business partner ni Manang. Ang mga nuswiti kanak manang. Saan ang mapagpiaran da a tao? Maawatan ka anak ko. Uray kabsat mo, no sweetik mo. Narigat ti agtalag. Amo ka di da Maricel, ang nagpapaskan ti kalugaran tayo? Amuda lakay. Imbagak mo't kadakwa da iday. Apay nga rod nga awan da pay. Amangan no pa umay da pay laeng. Sayang mo't no di da umay. Umay da gichay lakay. Sigurado anala daw da laeng. Ni Jennifer ngay gaya. At da iti kusina. Madama tiluto da. agpakada kami nanang, tatang. Nasapa pa'y matanak ko. Un nga raud. Alas 2 pa'y laang mag. Adda trabaho nila kay Inton Rabii, tatang. Isumanan ti agjutay inton rabi ay. Una, tanaglangan mananti may sa akatrabahuan na. Ada kanu ngamin iya ospital ni nanang da. O sige, agan-anad kayo nga raud anak ko. Wen, tatang, agpakada kami. Mala. Bakay, nagpakada ka data. Hindi na pulos kinasarita ti kabsat na. Nasakit nga rod tinakam na kanyak, tatang. Kasaritak to ni manang mo. Ti pagkwartaan naman ngaminan ka, ti adday ti panunot na. Umayak man, Maricel, anak ko. Anya ti masapulyo, nanang. Aging ka di ita, kat nasakit tinakam mo, iti kapsat mo. Awan bibiyang ko iti dayja a Jennifer, nanang. Ay nawaw, mabuteng laang ti kapsat mo no switi kam manen. Iso asaan nga manugot iti planom. Paidam ki di dayja ah. Na, kat no agdinamag ngamin dito'y lugar tayo ti kinaswitik mo. Kan may sa, linuko mo ti kapsat mo iti. Panagkunam ka di kat agtalagpay kan ka. No imay kayo tapno sermonan dak, agawid kay latan, nanang. Agpanunot ka man anak ko. Di mo ikalintigan ti kamaling aramid mo. Tama nga no day tanto ti pakaisagmakam. Oho? Amok akayat mo ti maaddaan iti nasaliwanwan a panagbiag. Ngem iti nasaya at awagas kumaa. Saan ababaan iti kinaswiti anak ko. Di, siyak manan ti kamalay. Talaga mo't kat asika ti kamalay. Agbalbaliw ka, nanak ko. Agbalbaliw ka. Iti kasta, agtalak ti padam at haukan ka. Nakababain no agraman kabsat mo, kat awan pa nagtalak na ka. Ay, nawaw! Saan tayo kumang agbalin a switik tapno mapaadulaang tisanikwa tayo? Laglagi pan tayo kumaakanayon, nga awan serbi ti adu asanikwa, no nagtaod mat iti kalukwan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.